Nos a tuma, laga nos e rienda di gobernashon over, anto a kuminsá na kuminsamentu di aprel, nos a yega na kabamentu di mei, apenas 2 luna, kasi 2 luna. Anto nos a pidi en prinsipio pa nos diputadonan ku a wòrdu enkargá ku e diferente direktoradonan, pa nan hasi loke nos yama un quick scan, ku ta un análisis rápido di tur kosnan ku ta sosodé, kuminsá sosodé i ku lo mester plania ainda pa sosodé den periodo di gobernashon ku falta te ku mart 2027. Nos tin ku ku nos a pensa na promé instante ku e lo dura mas o ménos 3 pa 4 siman, pero e trabou ta hopi. Dus el a dura mas o ménos 6 siman. Awor ku nos a kaba haña e detayenan, e informashonnan a drenta, nos a kaba di kompilá e programa di gobernashon di 2026 pa 2027, mi ta un mini programa di gobernashon. Anto, esei lo wòrdu tratá den e próksimo reunion di Konseho Insular ku lo tuma lugá otro siman, ku Dios ke. Anto, esei nos lo hasi tambe pa wòrdu tratá, anto, na momento ku wòrdu tratá i aseptá i aprobá, nos lo distribuí esei pa henter pueblo sa kiko e programa di gobernashon 2026-2027 ta enserá.